Anne. Ben bakarım. Tamam. Hoş geldiniz. Anne bu Enver. Çekilişte kazandık hediye. Ne kadar şanslısınız. Aa, ne çekilişi bakayım? Ne kazandınız siz? Doruk. Bulaşık makinesi deterjanı. Ay anneciğim ne diyorsun? Çok sevindim. Aferin size. Enver'de diye bir de top mu aldın? Seni gidi seni. Çıkar. Ama bizim bulaşık makinemiz bile yok ki. Olsun anneciğim. Ceyda ablanlarım var. Anneannelerim var. Onlara veririz. Hayır kimseye yok. Bizim onlar. Biz de bulaşık makinesi alırız. Tamam sizin onlar. Doğru söylüyor çocuk. Turukçum, bizim bulaşık makinemiz yok ki. Ne yapacaksın onları? Alamayız da. O kadar da istemiştim. Bulaşık makinesi çıksın annem de mutlu olsun diye. Annem benim. Ben zaten çok mutluyum. Siz varsınız ya. Ben daha ne isterim? Varsın bulaşık makinemiz olmasın. Ne olacak? O zaman beni mi düşünüyorsun ha? Benim güzel kızım benim. Çok üzüldü yavrucak. Nasıl istedi o bulaşık makinesini anlatamam sana. Hatice. Benim aklıma bir şey geldi ama ne dersin bilmiyorum. Ne geldi? Ben de seni düşünüyorum. Öyle mi yapıyorsun sen? Tabii ki de düşünüyorsun. Bilmez olur muyum? Biz yokken iyi uyudun mu? O kadar güzel uyudum ki oğlum valla. İnsanın kendi yatağı gibisi yokmuş. Babam geldi mi peki? Hı? Rüyana. Yok anneciğim ben ne rüya gördüğümü hatırlamıyorum. Rüya görmedim. Ay şimdi hatırladım ne rüya gördüğümü bak. Ne gördün? Ne gördüm? Ben seni gördüm rüyamda. Nisan. Yok Nisan'ı görmedim. Rüyamda Nisan yoktu. Bir tek sen vardın. Ne yapıyordun? Ne yapıyordun? Ne yapmak isterdin? Uçmak isterdim. İnanmıyorum Doruk. Sen benim rüyamda uçuyordun. Nasıl? Nasıl biliyor musun? Biz böyle seninle kırlardaydık. Böyle yemyeşil, mis gibi kokan kırlardaydık. Sonra böyle kuşlar vardı, cik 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 ötüyorlardı. Bir sürü hayvanlar vardı. Çiçekler açmıştı, güneş pırıl pırıl parlıyordu, sıcacıktı. Sonra sen uçmaya başladın. Böyle mi? Evet, böyle böyle. Sonra ne oldu? Sonra sen o kadar yükseğe uçtun ki kuşlarla arkadaş oldun. Onlarla konuşmaya başladın. Sonra benim için gittim böyle en yüksek ağaçların en tepesindeki en lezzetli meyveleri aldım bana getirdin. Ben onları yedim. Sonra hop kucağıma kondun. Ben seni yakaladım. Bir başladım gıdıklamaya. Maşallah. Keyfe bak. Bahar'cığım benim bir işim var, bir çıkıp geleceğim hemen. Bir şey lazım olursa arayın, olur mu? Tamam sağ ol. Ne güzel rüya görmüş.
Gıdıklama sallıyor. Şimdi sizi var ya ben. Hayır, buraya şimdi yandınız işte. Hiç saklanma. Saklanma. Kimse yardım edemez. Kim yardım edecek sana? Kim? Buyurun. Bahar Hanım mı? Evet benim. Bu size geldi. Bir yanlışlık oldu herhalde. Allah, acaba yanlış adres mi vermişler? Yetiştim. Heh, evet burası. Doğru adres. Bahar'cığım sen müsaade et. Beyler içeri girsinler. Geçin böyle. Buyurun. Bu ne? Nereden çıktı bu? Sol tarafta mutfak. Buyurun şöyle. Gel sen benimle. Gel. Galoşlarımızı giyelim. Bahar'cığım bak. Biz sana söyleseydik sen hayır diyecektin. Ama biz sana bir bulaşık makinesi aldık. Ne? Bulaşık makinesi mi aldınız? Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim. Ay. Bir şey değil. Güle güle kullanın. Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz anneanneciğim. Duydun mu Doruk'cum? Artık bizim de bulaşık makinemiz var. Olacak iş mi yani? Sizin de durumunuz ortada zaten. Yok kızım. Biz onu yok parasına aldık zaten. Komşuya oğlu yeni bulaşık makinesi almış. Ötekini satacağım falan diyordu. Çekilişte deterjan kazanınca annenle aklımıza geldi. Ben gidip ötekini alıverdim. Sana yeni hayat hediyesi. Çok teşekkür ederim. Bir şey değil güzelim. Bir şey değil canım. Teşekkür ederim anne. Onlara da söyleyelim. Kime? Biliyor musunuz ne olduğunu? Bizim artık bulaşık makinemiz var. Bak abiler geliyor. Gel ayak altında dolaşma. Dur şimdi. Yaşasın. Emer'cim biz de birazdan çıkalım daha fazla geç olmadan. Aa nereye? Akşam beraber yemek yeseydik. Yok kızım yarın yeriz artık. Bizim babanla uğramamız gereken bir yer var da. Peki siz bilirsiniz. Tekrar çok teşekkür ederiz. Güle güle kullanın. Ay oğlum dur. Biz buradan izlesek rahatsız eder miyiz sizi? Yok. Buyurun çocuklar gelin. Beraber açalım mı? Tamam. Hadi buyurun. Hadi şöyle. Hadi. Şöyle yavaş. Şuradan çek. Hatice. Yalnız söyledim sana ben ayağına kadar gidemeyeceğim. Onun bu kadar uzun boylu değil yani. Tamam canım. Sen eve gidersin ben de onu alır gelirim. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.